Guayna ta thuan riu e. Coronavirus twna samei hei kandihmei guay, maansei guayna rui pingna khatni gay makmei leina the twna sana bam e. Mi leina hei origin hei Wuhan kaidai China khou ruina pat tuang the twna kandihmei guay, maansei guayna ruina sana bam e. Katuang symptom asek rui pisumei, khoumei, hamh mak ge thei pum cheng puni the. Reymei khou public gathering, maansei guay ruina kariumei bam khou talak nina the. Kalam thu maansei akhat pu ruina naw mei tuang leina hei nai kan e thei, maansei guayna ta tina spread sw pat puni the. Mei zaeng khou ruina nukam thu maansei guayna kai khou bam nina the. Kaneimei khou hygienic, toilet ta taanv guang pwkhou, or hamh mak ge thei nap tu taanv pwkhou, or hamh mak ge thei taanv baihmei taanvna guang pui ganv khou anunc guay baanc hei sabuan rui, Dettol sabuan, gay gaymei sabuan ruina anunc guay khiu thanna anunc guay sw nina the. Kum pwkhou mi leina khou ruina anunc guay prevent sw nuh the. Kathumhmei khou mask. Mask hei run khang kagi nai the. Kalam thu anunc guay lat sa pui ganv khou anunc guay tei hei sa tara puni the. Mi ganv khou mi tei katit tinamei tei ruina, mi leina nai kamei pu tei ruina, sa pat kamei tuang tei khou tei ruina anunc guay ning puni the. Anunc guay lungcsi pi zaeng khou ruina mask hei gayna afford sw ngam mak khe. Mi zaeng khou ruina anunc guay hei tingmik nei tanmei ganv khou pung 3 hei phau laki mei tuang mask tei sinsw kalui tat tat nina the. Or hamh mak ge thei dui chengmei khou ban laki mi twn tei sau lana sinsw kalui dat nina the. Kumna ataw sa kei kamei tuang point guay tei meic guayna rui piu e twmei thei, mi tuang leina coronavirus maansei guayna rui thayna na bammei COVID-19 hei khou ruina meic guayna prevent